Petroli i kuminsá usa energia di solo. Purba produsí ménos sushi ku ta posibel. Purba recycle mas tantu ku ta posibel promé ku tira kos afó. Esaki ta un mensahe di Stinapa. Danki pa a skucha nos, boso aporte bal un mion di danki. O bon Señor nos Dios, tira bendishon pa Boneiru i Antia. Bos di Boneiru kopi amor ta deseá boso nan tur un felis Pasku i un prospero aña nobo. Aña ku ta bini nos lo sigui sirbi boso tur ku mes kariño i amor, tambe ku hopi bendishon. Bos di Boneiru. Bon tardi, bon tardi na tur nos oyentenan. Un bia mas pa awe djarason, awe ta djarason seis di december. 20 23 shonnan, dianan ta pasando, manera nos a bisa casi den tur programa nos ta bisa con dlie dianan ta pasa y e ta un realidad berdad si y bo wak e tin tur logica den dje. Awe nos ta den 94.7 trobe Bos di Boneiru y den e programa cu nos tin e programa cu ta bisa Mi Deporte 94.7. Awe nos tin prepara tambe un bo bisa un invitado. Cu lo bini, pero e yega ainda, nos ta spera si ke ta na caminda ke ta bay yega y es lo bay papia over di biljart, cu ta un di nos deportenan tambe aki na Boneiru. Y ami principalmente manera custumber semper mi ta bisa mi ta trece puntonan, laga bisa di cosnan cu ta pasa en general bisa den mundo y cu ta toca nos tambe si directamente aki na Boneiru. Ku mi ta purba trese sierto sugerensianan, sierto konosementunan ku mi tin. Ta p'esei mi gusta tambe ora nos tin hendenan den programa ku tin e bagashe ku por papia over di, bo bisa, mayoria parti kos, no kosnan aktual, pero mas tantu kosnan ku nos sa ku ta kosnan ku nos mester pa nos drag over na e hóbennan ku ta biniendo. Nos tempu ta pasando, nos ta kana ta bai. I tur e informashonnan ku nos tin komo adultonan, hendenan ka traha tambe i ka eksperimentá i ka biba den e parti ei. Ayer nos tabata den Rey den programa, nos tin ku bisa un tremendo programa tambe. Ami personalmente ta hañ'é sigur sigur i komentarionan ku mi ta tende tambe ta koso. Tin hopi hende ta bisinda si kada ta trese nostalgia pa nan skucha, tende di kosnan ku nan a biba komo hoben i loke nan ku nan a pasa i eksperimentá. Pa trese nan. Anto ta bunita pa trese nan pa e hobennan djawendia, esunnan ku ta interesá, ku ta bon guiá i bon disipliná, sigur sigur nan ta skucha i esaki lo por yuda nan tambe. I manera nos a bisa, nos tin un invitado i manera e invitado yega nos lo laga e mes bisa ta ken invitado ta, anto over di e lokenan ku e ta bay papia, manera nos sa ku e ta papia over di bia di. Asina leu ku nos invitado a kaba di drenta aki nan i nos a yama invitado bon bini i invitado palabra ta na bo. Bon, bon tardi Eddy, bon tardi na bo oyentenan. Mi ta Janiro Chatlein di parti di Federashon di Biliar Boneriano. Ok Saniro, bo a bini kinan awe pa bo papia over di parti billar, manera bo sa ami mi sa mira billar de bes en cuando na television cu cunai masha poco mi a atende cu billar, no mi ta bisa mi papa mi mira e hunga billar pero mi a tende cu e tabata un tremendo ma nan ta bisa un bon tirador di billar cu cosnan den su tempo, ta hopi tempo asa mi ta papia kisi anto. Mi ta bisa e ta bunit su mi amigo tambe ka lanta e cos aki ta Essie Semeleer tambe mi sa cu ta un hende cu a haci masha hopi mes pa e parti di deporte di biar aki na Boneiru si hunto cu su hendenan ka compañe pero e tabata e trekker. Nos ke tende di bo abo ta hoben bo. Ki posishon bo tin den e parti di billar, den direktiva bo ta òf komo hungadó? Sí. Ya, ora ki nos ta den direktiva, ami ta e visepresidente, huntu ku Marvin Abdul ta e presidente. Nos tin tambe Maximil Wilso, Carol Ann Soliano i tambe Virginia Pourier ku ta dos dama ku a drenta ultimo aki i ta bastante aktivo i nos ke gradisí nan tambe pa nan tempu pa por invirtí esaki den direktiva i tambe pa asina yuda sigui krese e deporte di biliar. Aktualmente nos ta sinku den e direktiva. Nos tin kaba, segun no ta erá, tres aña kaba na mando. Anto tur dia nos ta purba di hasi lo máksimo pa por sigui tene biliar na altu, paso manera tur hende sa awendia no ta fásil pa bo haña boluntarionan pa pa por hasi algu asina aki. Anto nos ta lucha ketu bai ku e mira pa por pa por sigui haña hendenan ku lok ta interesá pa por sigui tene deporte na altu. Esei ta korekto i ta bisa tambe awor ki boso ta bezig e kampionato ta bai para bo sigur pa fin di aña aki e par di simannan ku ta bini aki pa kuinsa setember. Kon a bai laga bisa e aña ki kakana yega te awor aki na. Bon, e aña aki a bai bon. Nos tin ku bisa tremendo ku e parti di kampionato di ekipo. Nos a haña un ekipo nobo aña aki di nos amigunan latino ku ta bastante. Si bo wak bon den e barnan, tin diferente bar na Boneiru awor aki ku tin un mesa di biliar. Anto e kantidat di hendenan ku ta tira ta demasiado. Pero bo tin ku bisa tambe ku por ta no ta tur hende tin e. Smak ainda pa bai hacié serio pa bin tira na por ehempel na Sporthal caminda nos ta tene e campeonatonan oficial cu ta un tiki mas cera, un tiki mas silencio, dus nos tin cu tene cuenta cu esey. Anto ya caba nos tin un di e equiponan cu si a tuma e curashi cu nan ta participando awor aki den e campeonato. Anto cu nan tin algun wega tambe gana caba ke men di bo ta mira cu nan tin e nivel cu nan por competi cu cualke un otro equipo cu ta haciendo e deporte pa añosnan caba. Anto nos ta haña esei di aplaudí. Ojalá ku por ta ku e e ekipo nobo ku a tuma e kurashi aki mas mas otro hendenan tambe lo haña e gana pa por bin partisipá den weganan ofisial. Bueno, esei ta korekto tambe i ya ai bo ta mira dus e parti ta pasei mi ta bisa boso dos ta akinan nos tur ta un invitado tambe aki Mark Abdul anto nos tin ku bisa ku ami gusta ora ku tipo di hendenan den programa. Mi ta hasi sierto preguntanan, pero boso kòmbersá, habrí bai tur loke boso ta kere ku boso mester por kòmbersá, pasá riba e kos. Awor mi hasi un pregunta kon bai henter aña ku kosnan ei, anto boso por sigui aloborá riba dje, boso tur dos. Nos ta yama tambe Mark Abdul bon bini i nos ta pasa palabra un ratu p'e. Despues un ratu, Janiro. Sí, bon tardi, bon tardi na e oyentenan tambe di Voz di Boneiru, e amantenan di deporte. Sí, nos ta un aña práktikamente na final di aña binti binti tres aki anto nos komo FEBIBO ta wak wak bèk na un aña grandi pa loke ta trata e deporte di biljart mirando e echo ku kosnan ku nos a logra komo federashon. Luna pasá nos a firma un samenwerkingsovereenkomst ku Hulanda ku KNBB pa nos bira parti di nan, esei ta abri mas porta mas oportunidat pa nos. Anto pa nos sigui traha riba e deporte pa crece e deporte aki pa hibe un un nivel mas alto. Anto si nos wak biliard mester en general e aña aki tabata un record na e participacion den rankingnan. E rankingnan local e aña aki tabata tin 44 hende si mi no ta era esun di mas alto. Anto normalmente nos a nos a cue 23, 24 hende. Anto e aña aki di di un ora pa otro binti kuater 44 tiradó den ranking ta algu di aplaudí. Bo ta wak e kresementu den e deporte, bo ta wak e ánimo ta i bèk den e deporte ke men di nos ta super kontento ku esei anto nos ta kontento ku hendenan tambe ta duna di nan banda pa nos huntu krese e deporte pasobra e federashon ta drai tambe riba e kontribushon di e miembronan ke men ta huntu ku e federashon ku e miembronan nos ta hasi e deporte aki grandi. Ke men mi ta kere si bo wak kua nivel ke eseinan tambe nos nivel kompará ku algun aña pasá ta mas haltu ke men di nos ta bayendo den e bon direkshon anto awor aki nos ta sigui traha pa logra mas kosnan mas grandi ku e deporte aki. Mi ta kere tambe ku e tur den tempu pasá mi bon mi konosé hopi hungadó, manera mi bisa Saniro mi mira mi tata tira so tin ke ta hunga e kos i mi nase mi ainda i mi ta sa ku te lo por a bira mi tata pero loke ta pasa si ta ku mi ta bisa kon ta pará ku esunnan nan ka bisa nan di promé oranan esunnan ku ta den karera nan ka bisa di 50, 60 aña bai ariba asina ei. Kon ta para ku nan ta duna nan aporte sigur sigur ke ta bai tambe i nan ta yuda pero awor ke mi ta komprende bo sin hopi hoben. Si. Un par di nòmber awor ei ku pa mi ta hopi hoben pasobra ta muchanan ku ayer mi a mira nan. Chikitu asina ke. Chikitu asina. Kon ta para ku esei? Si, nos tin di bisa ku eigenlijk nos tin un bon mix awor aki. En bèrdat nos tin sanger nobo. Den nos federashon basta yòn, agennan bo tin presidente ku visepresidente, tur tur dos bou di 30 aña ta algo ku bo no ta mira fásil den otro federashonnan. Dus, pero e kos ta ku nos tur nos tur den e direktiva ta para habrí pa tuma konseho ora mester seke grandinan. Pasobra e grandinan sa mas, mas eksperensia, mas saber di e grote plaatje. Anto naturalmente nos komo federashon ta habrí. Pa risibí palabranan di apoyo, kosnan ku por mihó, kosnan ku a bai bon, keseinan. Anto, naturalmente esei ta un mix bon awor aki pasobra di nos banda nos ta trese e inovashon den e deporte, pero naturalmente teniendo kuenta tambe ku tur e otro rekisitonan ku tin años kaba andando ku esunnan promé ku nos a laga atras. Esei ta bèrdat tambe. Anto einan mi ta bisa tambe un kos semper, ami semper streef riba djele. Pasobra esei tin mi sintá kinan por ehèmpel i ku den bida mayoria parti kos ta bai disiplina. Kon ta ki disiplina entre e hóbennan awendia? Bon, e disiplina. Sí, e disiplina ta bon. Naturalmente tin kosnan ku semper i kuando nos tin ku tene kuenta kuné durante e weganan. Anto nos ta trata na trese esei dilanti tambe na e miembronan na momento ku nos mira algu ku ku por por ta un tiki mas mihó. Anto ya manera Marvin a bisa esunnan mas grandi semper nos tin kontakto ku nan tambe na momento ku nos mester di un konseho pa kualke situashon. Anto nos tin ku bisa ku nan ta nan ta yuda nos ku man abrí. Anto esei nos ta nos ta gradisí nan tambe pa aunke ku nan no ta aktivo hopi bia ku e deporte pero na momento ku nos mester di nan semper nan ta ei pa yuda nos. Anto esei ta yuda nos tambe pa sigui krese ku e e sabiduria tantu di direktiva i tambe ku e deporte. Sí, ta berdad. Anto, den e aña ku a kaba aki, boso kon a bai ta tin logronan tòg riba e tereno insular i interinsular òf riba nivelnan internashonal tambe? Boso tabata tin logronan, boso a bai tambe afó ku kos ei? Sí, korekto. Nos a tin e aña aki, nos a partisipá na Panamerikano bèk despues di tres aña. Nos tin ku bisa ku esei el a bai bon ku a eksperensia ku eseinan, pero pa parti resultado tòg nos a ferwagt ku lo a bai un tiki mas mihó. Pero ya esei ta bo tin ku bisa e aña aki tin algun hugadónan ku tambe ta promé bia nan a eksperensiá esaki. Dus mi ta kere pa e próksimo aña nos lo tin kosnan pa bai drecha. Anto e último aki nos a kaba di titulá kampion den e Schotborg Cup ku a tuma lugá wikènt pasá. Ku ta e di dies edishon di Schotborg Cup ku ta tuma lugá entre Boneiru i Kòrsou tur aña, un aña na Boneiru i un aña na Kòrsou. E aña akí tabata na Boneiru. Anto di dos aña konsekutivo nos ta logra bira kampion. Dus mi ta kere esei tambe ta reflehá riba e trabou ku nos ta hasiendo ora aki na Boneiru pa biliard i tambe di parti di e miembronan mes tambe ku ta dediká nan tempu pa nan ta mas mihó. Dus nos ta kontentu ku esei. E ekipo di Boneiru a wòrdu formá e aña akí pa mi mes persona huntu ku Marvin Abdul. Nos ta tin tambe Vladimir Mercera, David Zeng i Marnix Abdul, ku ta práktikamente e mesun ekipo ku a partisipá aña pasá bou di guia di nos kapitan ku tabata Gregory Frans i e aña akí nos a mantené e mesun ekipo ei i el a duna resultado. I di tur e barionan mi ta tende di nòmbernan ku ta kai hopi bia di Rincon ta bin hopi nòmbernan dilanti di Rincon di bo bisa di Rincon pero tur bario bo ta boso ta haña interesadonan hóbennan ku ke partisipá òf ke tuma parti den e parti deporte di biar ta ke? Sí, eigenlijk. Si nos por ta un tiki franco awor aki, biljart bou di hoben ta algo cu mester bira un tiki mas aantrekkelijk ainda pasobra un hoben ta scoge un futbol of un beisbol dies bia mas lié ke bai pensa riba biljart, mirando cu nan ta link biljart hopi cu como un deporte di den bar, bebemento, eseinan. Anto esei nos ke bai Eliminá otro aña ku un mayor por bin baha su yu anto sinti e safe, sinti ku su yu ta den bon man, ta un deporte e ta, anto ta un deporte ku por hiba bo hopi leu. Anto na Boneiru sigur sigur nos tin hopi talentonan, anto kuminsando otro aña e parti di hoben ta bai bira aun mas fuerte mirando ku KNBB di Hulanda ya kaba a manda seis mesa pa mucha. Ke men nos ta bai kuminsá mas tantu ku e muchanan, anto e plan ta pa nos yega serka e muchanan, ya e mayornan no mester trese nan na ningun bar òf un kaminda ku nan ta sinti nan unsafe. Dus nos ta bai fásil un sentro di bario, un mayor por yega basu yu na sentro di bario, nos ta train einan ku e muchanan, nos ta bai un Jong Bonaire por ehèmpel, nos ta train e muchanan einan tambe. Ke men di e planesnan, e mira pa futuro ta briyante, anto nos ta kere dentro di. Dos tres aña nos ta bay tin, mi ta calcula un binti pa trinta mucha sigur activo den e deporte di biliar pasobra mirando e ultimo añanan e focus tabata hopi riba esunnan cu ta tirando biliar caba. Anto e fundeshi mes ta bira swak. Anto esey nos ke bay traha riba dje bek pasobra nos ta kere cu nos no ta hiba semper. Nos mester kuminsá traha riba e hóbennan ku ta e fundeshi pa e futuro di e deporte. Esei sigur sigur. Otro un punto tambe manera bo ta menshoná bo di nos tin e kompleho George Trinidad ainan tin un parti ku por wòrdu usá i bo ta papia tambe di sentronan di bario. Ami ta kere ku tòg boso ta pensa ku vishon, boso ta pensa ta nan, boso ta pensa tòg pa Mi buska un medio, un manera wak tur instancianan, tur stakeholdersnan ku por yuda ku kuinsa ku gobièrnu, su mester tereno ku kosnan ei, pa boso haña un edifisio laga bisa ku ta amplio, ku a por akapará hopi mas laga bisa hende i ku por pone mas mesa ku kosnan ei ku e partisipashon ta bai bunita. Pasobra bo a menshoná un kos great einan awor ei. Mi bisa ami mes, mi ta bai mi bar na mi ta dal mi drinks antes hopi awor ke no sina tantu mas pero semper bo ta haña e e den bar na e mesa bliar nan ta haña nan malanta chikito mira mesa bliar den bar anto bo ta bisa e ta un atrakshon pa e bar pa e gana sèn ku tur e kosnan esun ta hunga riba bibido kos pero oy en dia mi ta kere E nos mester hala e kosnan aki. Den deporte nos mester hala e kosnan aki. Ta un kos ku semper bo streef, aunke komo un hende ku ta dal drink, ma streef semper pa e momento ku ta hasi deporte i no tin nada di kosnan aki. Te asta tin momento ku sa hasi fundraising, pero ya pa bo haña un dos plaka e run wesa bo mester tin algu di alkohol. Pero eigenlijk kiko e mester yega un kaminda mi ta kere ku Deporte sigur tambe ku tin mucha ku kosnan ei, e parti alkohòl mester keda hopi leu. Sigur den trainingnan na terenonan si ya den un stadion tambe ku ya aina un wòrdu si e otro ta. Pero semper bai e disiplina tòg hinka aden. Ki bo ta pensa tòg riba un edifisio asina? Bon, ya naturalmente semper e ya nos komo hoben tin e vishon ku Naturalmente ora ki e espacio cu nos tin na Complejo Deportivo ta limita, mirando e cantidad di participante, di miembronan cu nos tin y tambe pa locualnan cu nos ke bay haci pa futuro, nos nos no por haci e facil caminda cu nos ta na e momentonan aki. Anto, ya, nos tambe tin e pensamento cu nos lo tin mester di un espacio un tiki mas grandi. Por ehempel, nos tabata tin dos mesa di parti federacion. Awor aki ku ayudo di un di e miembronan mes tambe di biliar nos a logra haña un mesa extra ku nos por a fete den sporthal. E espacio bira un tiki mas chikito pero mirando e crecemento di e torneonan individual nos tabata tin necesidad di un mesa mas pa nos por caba mas lie. Paso antes un torneo tabata dura bo dos siman largo. E ta bira un tiki dificil pa un persona ku por ta e tin ku traha warda cada bia tin ku tene cuenta ku su trabou pa e Durante dos siman pa e por bin tira biliar. Anto ku ayudo di un di e miembronan nos a logra haña un mesa, nos a ponele den sporthal, awor aki nos tin tres. Pero tin hopi mas mesa na Boneiru, pero e espasionan ta limitá. Dus mesa awor aki pa biliar no ta un problema, mas tantu e problema ta un espasio adekuá kaminda ku nos por tene enkuentronan sosial tambe ku laga bisa e hóbennan por ehèmpel ku despues di skol nan por bini nan trankil bin bin praktiká e deporte òf nos por duna lès. Ku kual ku tambe nos ta bezig ku awor aki ku KNBB. Pero naturalmente mester pone kosnan den balansa, paso un lugá bo por ta ta fásil pa bisa, pero bo tin ku tene kuenta ku e parti di mantenshon, e gastunan ku ta bai bini, ken ta bai kubri nan, paso e parti di miembresia so no por karga ku tur e gastunan. Dus esei nos ta bezig ta evaluando awor aki. Tumando konseho aki aya pa wak kon nos por logra hinka un plan den otro pa asina na momento ku nos aserka por ehempel gobièrnu nos tin un plan kaba kon nos lo por logra hinka esaki den otro. Esei sigur sigur. Anto mi ta kere tambe boso traha e plan pero semper i kuando Papia di djele por ta bin na radio of na television kalke kaminda algun bes pa luna asina pa keda tene bibu keda duna kuminda feedback kiko bo sta bezig kuné paso ami ta mir'é sigur sigur ku e ta un kos ku mester bai pa yuda paso nos ta mir'é den ku e otro deporte futbol bo mira Cuanto tereno nos tin awor aki, pero toch manera bo ta bisa e cosnan mester ta bon structura riba tur tereno bo tin wak tur cosnan cu ta un rol masha tin cos chikito cu ta porta bo ta bisa ay no ta pasa over di coy pero e cos chikito ey ta bira grandi ora cu e cosnan ta so den futbol bo ta mira awor aki nos tin tur facilidad tur tur cos. Pero un kap nos tin talento tambe, pero nos ta ami ta haña ku nos ta karesé di coachnan, dirigentenan, laga bisa ku ègt amor i konosementu i ke dediká nan bida tambe pa yuda e hubentut. Nos tin tur e kosnan pero nèt esei nos ta kai chika. Antes nos ta tin esei, nos ta tin muchu fasilidat, pero tòg nos tabata logra. Nos tabata logra basá riba e amor i e dedikashon. Awendia nos tin tur e kosnan ei, pero nos falta ku rèspèt pa tur hende, mi ta kere nos falta un tiki riba e base amateur, te pa bisa nos papia e coachnan mester tin un base i un konosementu profeshonal i sigur sigur di guia i konosé e kultura tambe. Nos kultura, si kultura ta un ròl hopi grandi, e kultura di nos aki, e kultura di Kòrsou, anke ku nos ta familiar, lasonan, bo bisa un islanan, ruman, famianan kasi. Pero nan cultura otro ta otro for di su nos y su Aruba tambe. Dus ainana nos no tin de tanto problema ey, pero nos a mira cu ora cu nos por ta nos bay afo si bo ta mira hey, esaki ta enteramente un cultura. Si, corecto. Paso por ehempel un Aruba o un Corsou tin facilidadnan cu nan tin minimo seis mesa, tin na Aruba por ehempel tin dies mesa. Anto nos aki nan a ketu bai cu tres mesa ta ta un tiki dificil anto mi ta kere esey tambe ta ta stagna por ta un hende pa bin participa paso e no ta e facilidad di por ehempel den un weekend nos ta tene un tornooi bo sa cu e tornooi ta afgerond por ta bo paña mucho mas hende anto no ta conta pa nos so local pero tambe si bo wak internacional por ehempel Aruba cu Corsou mes tin hopi aña cu nan ta interesa pa bin un torneo na Boneiru Pero e facilidad no ta permiti nos. Of si si nos tin lugarnan cu nos por hacié, pero e gastonan ta bira un tiki alto na momento cu nos tin cu bay transporta mesa pa bay instala nan di nobo, despues bolbe desarma nan pa hiba nan bek caminda nan mester bay. Dus esey ta un di e problemanan cu nos tin, nos por yama e problema, pero tin hopi hopi hungador di biliar interesa pa bin Boneiru. Dus esei nos no por kita, pero ya nos ta trahando si duro riba esei pa pronto nos lo por tene e prome tornoi internashonal grandi na Boneiru. Otro kos a papia tambe bo sa kaba afilia of bira miembro di e parti di mi kon yama eso en Hulanda? KNBB. Si, dus nan tambe pasobra ya Hulanda ta asina leu ta bai i nan tin tur e medionan, tur e materialnan, e konosementu ku kosnan. Aina tambe boso ta pensa di hasi e kombersashonnan, e kontaktonan nesesario, laga bisa sigur, pa e parti di un fasilidat, un lugá kaminda ku bo pone un òf mas mesa, anto ku ta spesial, laga bisa 99% dediká na hóbennan i na e parti di e bilyart ei. Sí, nos tabata tin kontakto ku KNBB ya pa dos aña kaba, si mi no ta erá. Anto tur e puntonan ku ta ta puntonan ku nos ta trata. Ke men di, naturalmente esun di un facilidad di nos mes pa e deporte, esei ta un prioridad. Anto awor aki e bond di Hulanda ta bezig cu e ministerio di VWS pa wak tot en hoeverre nan por bay crea un facilidad pa nos mirando cu cu nan por a crea algun cancha di futbol nobo cu yerba cu luz cu tur eseinan nan ta mira cu den e deporte di biliar tambe por. Anto ora ki nan ta bai presentá un plan na e ministerio pa asina wak te kon leu nos pega pa nos tin nos mesun edifisio, nos mesun ruimte ku nos por hasi e deporte aki grandi pasobra. Ami ku Janiro i e direktiva nos tin boluntat, nos tin energia, nos tin vishon pa hasi kosnan grandi pa Boneiru. Nos tin tur kontakto ku nos mester pa nos hasi algu internashonal grandi riba nivel na Boneiru, pero nos a keda kai chikí na e lokashon, anto mester di tòg un tiki sèn pa bo organisá algu grandi asina. Anto E laso ku nos a sera ku KNBB sigur ta un bon promé stap, pasobra mirando ku aya banda nan nan tin e e ministerionan tin hopi sèn pa invertí den e deporte ku eseinan, enton nos ta wak si via di eseinan nos por yega na na un akuerdo ku nos lo por yega na nos mes lugá por ta aki un par di aña. Anto banda di esei tambe nos a nos haña training kaba, awor aki nos tin dos dos trainer eigenlijk kaba ku por bai duna duna les na mucha, anto e dos trainernan aki por sigui train mas trainer tambe pa duna les na mucha, mirando ku KNBB a bini a manda un trainer di Hulanda pa duna un kurso na Vladimir Mercera i mi mes persona nos a volg un kurso. Kon bo ta kuminsá train un mucha biliard? Anto nos haña tur e toolsnan tambe ku nos tin mester, anto naturalmente nan ta bai manda, nan ta manda nos seis mes awor aki, pero nos tin mas materialnan ku mester bai bini. Por ehèmpel paña di mesa nobo, sèt di balanan nobo ta ta kosnan kostoso, pero ku nan ta bai duna nos un man awor aki ku Diferente programanan tambe pa bo saka statistik keseinan pa bo midi ke ben di nos ta nos ta bayendo den e bon direkshon anto ojalá ku aki un par di aña nos bolbe bai ku e top di di mundu pasobra esei a pasa algun aña pasá ku nos hubenilnan Janiro mes tambe bai mundial bo tin Marnix Abdul bo tin Jairo Martes tur bai mundial nan a logra yega basta leu den un mundial. Anto nos a nos a bini for di un isla ku apenas binti, bintitres, bintikuater mil hende. Dus nos tin amor pa e deporte, nos tin boluntat, nos tin energia, pues tanten ku nos por ku ta permití nos a sigui hinka nos energia pa krese e deporte pasobra nos vishon ta hopi grandi. Anto mi ta kere ku e team ku nos tin awor aki nos por bai logra kosnan grandi, anto nos ta sigui traha te asina leu ku nos por pa e deporte bai un tandje hoger, laga mi laga mi pone asina. Esei ta berdad, pasobra ta netamente e pregunta mi ta bai bin kuné, pero bo a bin kuné el en parte, so mi ta bisa e parti aki tambe, aparte di tur e logronan ku ta tin den temporada ku ta bisa den bo si ku ta un par di aña patras, awor di e tempu temporada di grandinan mi ta kombersá, tempu nos a kombersá, ma den tempu di Elsie aki tambe mi a tende ku nan a tin logro. Tur e partinan aki ta bon dokumentá, boso nan tin nan tin e organisashon tin e kosnan aki tur bon organisá. Ke men nan tin nan bon dokumentá ku kosnan bo bisa esei nan mi ta kere ke lo mester tin tur e kosnan enton esei nan ta un plania tambe ku boso mester por usa pa mustra nan tambe laga bisa e organisashon na Hulanda bisa e levelnan ki nos a yega di yega anto ku bo bisa ku menos laga bisa Konosementu di training ku kosnan ei riba nan nos mes nos a yega asina leu sin niun di fasilidat. Ban konoser ku nos tin e fasilidatesnan ei i ku bon coaching ku tur e kosnan ei mi ta kere nos ta yega hopi mas leu meskos nos pasobra hopi deporte di nos nos a yega hopi nivel nos a yega te hasta olimpiada bo bisa den windsurfing den bo bisa den otro kosnan nos a yega asina leu anto siendo Nan ka bisa di nada, no? Sí, di nada, sí. Anto kompetí ku hendenan ku tin dékadanan ta train na nivelnan masha haltu. Sí. Nan tin e fasilidat, nan tin e. Talento ta ei, nos tin talento. Sí, korekto. Sí, anto, anto esei, esei mi ta keda bisa. Nos, nos, mayoria di nos a train, a gewoon drenta un bar, tene un taki den nos man, kuminsá tira, pero e amor ku bo tin, bo ta sigui, sigui, sigui bai. Ba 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 ontwikkel bo talento sin ta tin un echt un trainer para constante bo manda pa bisa bo no asina aki bo tin cu tene taki asina aki bo tin cu tira e bal aki naturalmente bo ta haña tips nan durante e añanan pero nos no a lanta cu scol ta caba nos a bay un centro di bario nos a haña les Kon pa kuminsá for di komienso sigui bou op te pa bo yega na un wega. Anto mi ta kere ku na Boneiru nos nos atletanan ta bendishoná ku nan tin super hopi talento pa bai kompetí den top biniendo for di nada. Ku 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 tiki rekurso, ku tiki sèn, ku ménos eksperensianan de mundial. Ke men di anto tòg nos ta destakando den e tòpnan di mundu. Ke men di. Bonaire Haciendo ta un deporte como hobby. Sí, sí, haciendo deporte como hobby. Sigur, sigur. Paso mayor, mayoria atleta ta traha gewoon 8 ora pa dia, anto despues nan ta dedica nan 2, 3, 4 ora extra pa pa un deporte, anto siendo cu por ta ayafo e profnan nan ta worde paga pa nan train henter dia mes si nan ke. Ke men nos tin hopi talento kinanan, anto no solamente biliar pero mayoria area di di deporte nos tin hopi talento. Entonces ei mi ta kere tiki tiki awor aki cu cu ayudo di di instancianan financiero of e ministerionan di VWS eseinan cu cu ayudonan di nan conocemento y financieramente mi ta kere cu aki par di aña Boneiru ta bai ta un un isla hopi peligroso den mayoria rango di deporte. Esei ta Esei berdad. ta mi mira, si. No, pero bo sa tambe loke mi tin bisa basá riba mi propio experiencia cu fe mucha fe hoben bini ariba anto pero djis kòrtika sin riba e parti cu boso bisa caminda cu boso tur aña smak pa bai pasobra ta mira mes di biaha tin gana di tira pere den un bar. Anto e disciplina cu bosonan tur ta tin Esunnan ka sobreviví den e bario i tòg. So ora bo ta den e bario, bo ta bo ta haña por tanto no obligá bo pa bisa e ta un serbes aki òf ta un beter aki un kos. Anto ku bo por bisa nò na esei e momento komo hóben ku ta eksperimentando no. Anto yega asina leu ta un disiplina hopi bon. Nos tin tòg kon ku bai bin bo bisa paso ami ta bisa fe mucha ami a lanta ku un amor pa deporte anto. Bo bisa tur ami deporte, mi deporte tabata atletik. Mi ta gusta atletik mundo, e ta e madre di tur deporte, e mama di tur deportenan na mundo. Anto asina e sigui desaroya bai, mas desaroya a kabisa den futbol, train muchanan, y por ta boso mes por ta ta alumno di mi den natashon ku kosnan ei. Pero asina ei nos a desaroya bai, boso ami a desaroya hunto ku e muchanan, mi a mira hopi di bosonan yega tòg. Hasi kosnan positivo sigur den deporte i konsekuentemente si bo lanta bon den e tipo di kosnan ku bon disiplina den bo bida tambe ora bo bira grandi bo ta un persona sigur sigur ku e komunidat aki mester ta boso nos mester paso ami ta bai mi ta bai shete dos otro aña mi bo tin otro aña bo ta mi ta hasi shete tres pero bo a mira hopi i mi ta masha agradesido tok na boso pa loke boso ta trese dilanti awor aki pero sigui riba e bon kaminda. Mi sa, bo ta tin, bo ta tin un kaminda di bai tres. Sí, e ora ta pèrdè un tiki aki. Sí, no, mi no. E ora kalke kos i bo tin bai òf boso tin ku bai, ende ora boso ta. Sí, pero mi ta kere. Duna mas informashon ku boso por ta den e momento ku ta disidí ku ta bai. Sí, no, mi ta kere nos a papia sufisiente. Nos ta kere yama danki pa e espasio. Naturalmente semper y cuando cu lo tin mas informacion nos lo haci e peticion pa nos por pasa. Esey bo sa sigur. Sí. E radio cu ta para ariba sigur pa deporte cos positivo sigur sigur. Nos ta agradecido pa esey. Ya, nos kier a desea tur e miembronan mañan ta e ultimo fecha di campeonato regular. Despues di esey nos ta bay cu un break na januari nos lo cuminsa bek cu tercer vuelta. I tambe pa mas o menos den luna di mart nos lo tin e partidonan di play-off i tambe final di kampionato. Anto e naturalmente ta sigui si e partinan di ranking individual pa nos por tin e representantenan kabe ora pa otro aña pa e Panamericano. Nos kier a desea tur e miembronan i tur e fanatikonan tambe ku ta presensia na biliard un felis dianan di fiesta, un felis kambio di aña. Danki pa e bon komportashon durante di henter e kampionato. Anto nos ta kere ku nos lo por sigui konta ku e mesun bon komportashon te na final di kampionato. Hopi bon. Mark? Sí, mi ta uni mi mes ku e e palabranan di Janiro. Anto naturalmente mi mi kier a yama danki tambe, un danki enorme na e direktiva ku aña den aña afó ta trahando boluntariamente, hinkando nan tempu, nan energia, Whatever, sacrificando nan tempo cu famia pa pa nos logra algo pa e deporte aki. Pues un danki na tur nos miembronan di directiva, Janiro, Maximin Wilso, Carol Ann Soliano y tambe Virginia Puriey, pasobra hunto nos ta logrando, hunto nos ta logrando, naturalmente hunto cu tur e miembronan. Anto nos kere yama tambe un danki na tur e personanan cu ta dunando nos tambe ideanan, dunando nos tambe elogio, Kosnan ku por bai mihó semper, tur kos por bai mas mihó, pero nos a apresiá kada un persona, anto nos a purba di nos banda di drecha kosnan tur dia di nobo, anto nos a hasié na interes general di e deporte, anto nos kere yama tambe danki na tipo di hendenan manera Edison aki ku. Por ta no ta bin biljart, pero por ta mentalmente a duna bo un tip como bo handle cu cierto cosnan pasobra bo tin e tipo di hendenan ey tambe pasobra por ta Eddie no ta activo por ta na biljart pero Eddie Eddie topa mi Eddie por duna mi un tip ey con a bay cosnan cu bo por usa durante bo wega anto naturalmente nos ta gradici tur tur e tiradonan tambe pasobra Al final ora bo wak ta hopi tempu ta wordo hinká den e deporte aki, hopi sakrifisio. Anto sin tur e tempu i sakrifisionan ei nos biljart no ta kresiendo manera ke ta kresiendo awor aki. Anto ban pa un binti 24 aun mas grandi ku mas desaroyo. Anto asina ku nos tin mas update naturalmente nos ke bin na tur medio di komunikashon pa duna mas informashon. Anto otro aña ta bai ta un aña hopi mas grandi ke esaki. Ku e 2023 ke men di nos ta looking forward pa hasi e nechi otro aña mas grandi, mas profeshonal. Anto asina ku tin mas informashon nos a pasa. Anto felis kambio di aña na tur e amantenan di deporte. Anto sigui ku e bon trabou di tur dia. Sigur sigur hopi danki na boso tambe pa boso invitashon ku boso a haña ku boso a presenta i mi ta kere i sigur mi ami personalmente sigur ku boso a duna hopi hopi informashon masha masha valioso mi i mi ta spera ku tur hende ta tuma nan parti positivo tambe i manera boso a bisa sigui yuda pa nos huntu nos ta engrandesé No deporte billar pero tur deporte y nos ta grandece e cos mas grandi ainda cu nos hobennan ta lanta y bira adultonan responsabel, bon disciplina, respetoso cu por logra den bida y guia e lugar aki na un miyon sistema. Sí. Danki. Danki. Hopi danki na bo tambe. Bon. Ok, esey tabata nos invitadonan riba e parti di billar. Mi ta spera cu Tur hende a skucha bon, sigur esunnan ku tin ku partisipá ainda den e parti ke òf ta interesá, mayornan ku ta interesá, nan a skucha di e dos personanan, tantu e presidente komo otro un parti di miembro ku ta ta einan, ku ta Mark Abdul i Janiro Chaclain. Mi ta spera ku boso lo por, si tin yunan, boso tin yunan ku ta interesá den esei, djis aserká nan i Boso lo ta mira ku nan lo duna tur aporte pa yuda boso si nan bai dilanti. E poko poko nos ta kana yega na e parti, nos ta yega na e parti final. Anto mi wou kiko mi por trese, mi ke trese un pensamentu òf un sugerensia en general, no. Aki nan nos ta mira e dos hóbennan aki, mi a konosé nan chikitu, no. Anto mi ta contento cu mi ta un parti toch por ta chikito asina aki den nan formacion cu nan a logra toch eso. Ma sigui nan de paso mi ta tende nan riba hopi tereno mi ta mira cu nan ta progresa masha bunita y bo ta bisa hopi bia tambe ta talentonan naci nan ta paso e hopi den muchanan aki e tipico si nan mes a bisa bo vooral e parti billar. Ne tin otro ta den Luisa Marknan ki ta hopi bon den parti laga bisa di farandula, di parti tambe di radio, di vision ku kosnan ei. Dus e tipo hendenan ku nos mester i e tipo hendenan ku nos tabata tin den pasado i ambe por bisa mi tambe sali for un tipo asina i kaminda di nada nada tòg bo a krese hasi kosnan mas positivo. E kosnan mester ta positivo si shona. Pasobra si e kosnan no ta positivo, ku ta kosnan un tiki negativo nos ta hasi, nos ta keda struggle i tin biaha nos ta kai den un dirishon ku no ta bunita. So tambe mi tin ku bisa, pasobra esei ta parti di bida, e ta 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 un kos ku ta ta un realidat e ta di bida, kaminda ku mi a mira talentonan grandi, talentonan grandi a bai pèrdí òf a kai den sirkunstansianan hopi difísil pa sali for di djele, pero Mi ta kere tòg último tempunan aki si nos bin kue bèk atrobe e hóbennan ku nos ta hèndel kuné esunnan ki manera esakinan pasobra ta nan ta e futuro lidernan i pa asina nan tambe guia esunnan ku a bou di nan i pa nan bira futuro lidernan bon pa e komunidat boneriano. I ku esaki mi ta kere nos ta yega na final tambe di e Parti di deporte aki awe pa dia seis di mei di mei den den mi mei aki yo mi a pura pa haci ai seis di december binti 23 un danki na tur a scucha y mañan Dios ke mi ta kere cu ta Randy mes ta einan aki masha masha danki y pasa un bon dia verder. O, Omiras, Omiras awe, Omiras tin um, nos tin, yo warda un rato. Sí, Omiras awe tin lasaña, e tin karkó stobá, mochi di gristelchi òf pikudito, e tin balchi di buni, bakiyou, sòpi di galiña i sòpi di kabritu. Awe Omiras tin bastante plato ku bo por skohe for di djele. Si bo a kome kaba di e parti di e kumindanan di Omiras aki, un bon probecho i si bo tin ku bai buska di bo hasi lier paso nan ta sukulento, bai buska di bo i un Bon apetit pa ki ratu. Omiras. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abri di ocho or di mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta.